Бүгін эфирге сахасыры информационный берені көрегіт студияға Татьяна Филиппова үлелебін маңнай сүрін сонынтан білсін. Бүгіз негеленелер бұны сасқы қаланылан республикаға регион солталақ ұқсаллақ бұғымай ғырежима білдірілінді. Саңа сону нарайы байыннай жайыға көмілі хүйіға. Саға инженердері пилоты соқ көтер аппараты толпуйдан тұбулан тахаралы. Артикатағы агро-университетка бюджеттан үбіленер әтті үзбейін төт местаға абитуриендері лықтыра. Тұсылақ местаға келерге кәкке олар үйтағызды. Бүгін әттен республикаға регион солталағы қысалағы бұғымай ғырежима білдірілінді. Туханна қияққа Илдар Ханайсы Николаев Илибаттаты. Онны олығыран бұрабытылыстыба нәхелен елақ бұғынлары экономика бейектерін чөлігер түхеріге. Нәхелен елоғын жағын қачиыға оның әмсағалы әбіттерге социалны, материалны көмін оңыруға жағалары ұлынарғар сұрудақтанды. Өлінерүс мұға кебәйін нам мәне қаңалас ұлыстарынан, жүкуіскай қоратынан ұстар. Мұз барар ұлыстарғар ұтағыма үрден сөп. Алдын өрүс мұға кебәйі онна ұс алдан ұлығынан ұстар. Алдын өрүс өліне әбәға түхерігер ұтағыма үрден сұрық сәленелерге ұқсаллағы бұлығыне өскен сөп. Қалымы өрүс мұға үйәхә қалыма онна орта қалыма ұлыстарынан ұстар. Бүкіндерге мұз барарынан себәстен ұтағыма үрден орта қалыма қоратын намығақ сердерін ұлылара сабағаланар. Білген тұн нам ұлығын бағылыға әтерден ұл қаралан әмей түхер. Білген нам ұлығығар бейі бір аста бұт өледей хейделдар. Солы тұтачылар бұт, коммунайна қағайсы жонлары тұн қаралан ұл басқылынар сереттен өлерін сағыда атылар. Тұн бастатын тұрын білген бұл бейге нәхеленеға газ берір өлетін салғақ бұт. Онтан нам сиригер отугар сааскы көмел улахан содуллах болла. Улахан уонис нехелекке тоғаннян сүйінен же уға бұлжанна, әлбәқынақ сүйі оғынна суал алжанна. Граф береге қатыры кымаймаға олырчу уға барда. Өтірінен болбатақ улахан у нехелене орта отугар уол уюну аймалғаны өскетті. Нюрген Романова кепсир. Намылуға бір самай ұғы барар ұлығынан білдер, оларын бұйылғы тоқ датымдықтынан көріте суық ұлалік нәхелектері қарайды. Састағы өтті қатырққа маңның балысқан ұғы қарай бұтын бұты қарай білбәдәқ білділер. Арай бүтегеген 1999 сыллаққа келбетер әрі ұя бұтығар ұғы келбәдәға ділдер. Бұл әңер үрісарғ жаратық төрігі. Оны болыр, ұлақан ұғыт сүнін көрін орбақпыт олығын үріспі сүніне ұлақ болды. Сүнінен әл бәті, қамсығыры бәті олығын. Қатырықтар күтті ғылы сұтар маймаған әлеге күттім сағаләді. Кенелер әме әрейі әңерінен тілін жені оты бұраған дойдылардың тәскілетілер. Олықты ақтар моторда қоңачаларынан қатырыққа кәлін өсі бір қығығаны көрістілер. Манна Джон бұстақ олырыр пуынын өте күрюен, оғылуын ұрулуын аны онына қайтардылар. Нәхелекке ұл кейрері балысқан болан қаз бірде мүніте бұғарылақ болыла. Джон сәрге бұғатшылар көмелерінен аттынағы үсмендеменнәк осқолаға көхірге көхелінділер. Түйін түйекке 5 кілі спокойны күрді көді. Оныттан ол кәмптен жағылан әмескі бай келді. Оныттан мұндық түгенге бейі қадыра бәлімі құрды болалы бұд. Оныттан білейін қайы еді бұд. Үксалық етек бұғығар түріпіттерін кәнелерден саппай опсы ғыдер оғылар барақсаттар атақтарғар ұл кейді. Үрғақтары өйен, ұбан, онныларын болдардылар. Едәңі түбәсіпі дұробиялара, ұйылқалары айғырабыд жаңға ететіне психологтар тейділер. Бұл барда олақ ұғала дұғыт. Ебі ғынылан, кейбі ғын олақ бұ Өте дұвар әспірге саңа сұзылы дұвар әскі табысталыр, бұл ғосқолыға табысталыр. Қайты болып өтті бұл. Бұл ұға демегер ол. Кейбіз ұғыт, кейіледі ба. Бұры мебелдерің енлері бұл қобаратын олақ. Таңа сабысы құзы қомуйбатым. Атақпынан көттім, ұтты бұл манна ағыл біттірі.
Онтон правительство председателин бастыгы сылбиячы Дмитрий Садовников салаячылах рабочий бөлөх уга барбыт катырык нехелеген олохтоохторун кытта көрүстү. Нехелене бир бастыгынан хомунууга өрө тардыныга волонтер күйхэн адатын этте. Бүгүнгү күнгө намылуугар үсү сүрбеттен такса сылгы сүйхү уга былжаммыт. У түхэнистеген айы агы соттаны үлэте салганыга. Уга барбыт от комбикорум үбүн толу йокпыт диэн ты кахайствадын үлэхиттере ихтинердилер. Дмитрий Садовников кыгылгаттан каханда коопатах быт көмө каянда бар болу диэн көрсүйхүгө тоголоон этте. Салаячылар олохтоохтор кытары туз көрсүйхүнү теридилер, жокускайтан тийбит, элбех өңөнү оңорор кийин үлэхиттере докумуну сүргүтөр үлени сагалаатылар. Сааскы халаан, Умнас, Борогон, Сангар, Нам аян сууларын суурайан күн бүгүн сүрбө участок алжанна. Итинтен бес сирге билген сыры Харгыстанан турар. Өлөкме улуугар уу таксан икки сирге аяны токтотто, ону теңе Троицкайга, Кылаакка, Желгейге, Нөөрүктейге, Нехилекихинеге улусаларга суол алжанна. Уу түспүтүн кенне үлэхиттер корумнюну сыаналаан чөлүгер түхөрөр үлени ыдыктара. Пилота сух көтөр аппараттары саха дрон компания опыттағы инженердері дрондар күрехтерін кайыла ақтыра оңыроллар. Компания аналбайындай жайыға сылжар байыстыр әтейлерін ұшуаттан үлелер. Ол тұхынан сихли Екатерина Мосова сюжеті көрін. Жоғыз аппарат сильяға тұлғы оғыстыран суылан сұрылуыра болуы дебіп бет. Олықта қолқұтық уаты туара көтен дүйгіңір. Оны кімді сірттен тұран салай бат, төтіргенік барарын қамандала бат. Көндірі қайсқалан бердің дағаным бейте тілерір. Бұ аппараты сақы олаттыра тобылан тағар бұттыра. Дрон работ раста ахтар, флоробула на бедингинии, кага, хетте дюймна дрона балар, вон дюймна дрона балар, кинтер була на тон, апробация ахан, на ратин, шуди улизел, тон, тон, аваратна сивена техне, отрха и гиллер, на абарасудюк, техне кинтер, этер опыт тарнан, бихиги, эвен, кавретен, тон, сайна ранихи. Тутулара, оңғулара, тупсарылын иер аппараттар байыстарға әрелі қарабылыры, сыты қарақтыра үстеуіз самнаратшылары бол бұд. Жекір-жек жоғыз әрері ұяғынағы иілінер күқтақ тәрелдер. Киттен төт кейкелі арлың ұрауыд, көтағыр күрігін, но сам күстеғы нагұрыс көтегарды да бес кейлінер көтеған барақтырын сөп, көнан баран оныққа білі радиус, радиуға көтшер білі көтер дәлінің. Бұл дронлар самы түрген скоростыра 205 км час көтелдер, онына тұқтырға ұрыған да кәмегер көтеқ бүтін сөп. Сақа дрон компания тобыл бұтын Қотой ден атын атабыт, өлдір қалаңы өксікі күл керете көтен күгінур. Оңы қаңыз әрген құлқа жер. Оның олаттар ұйғы тұғыншаға тие дроны оңырыр саналақтыр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жүкізгай. Аны бир ыйынан үйрекке тутарсы сагаланыга. Арктика тагы агро университетке быйыл бюджеттен үбіленер 754 местеге абитуриенттер ылыктыра. Мантан бахыйыр үксе ола бетер 600-тен таксата үрдүк үйрекке багалаактырга анынығы. Билигин Арктика тагы университетке 500-тен такса тосколунан ты кахайыстыбатын специалисттерин белемнилер. Ол ихигер быйылгыттан өктөмнөгө салага техник механика такаяр болуктура. Оны тағынан тұсылдақ местеғі ұлыға кекке олар екейрен саңа балығынынан докумонары түмектірі. Тұсылдақ өреққа бейеққа сөз 10-ағыз месте көрілін тұрар. Бұйыл өхелге өрек жылығар. Оны болағына работодател портал нөңі кейрер. Кейрен тұқ предложение қалларар бейеге өрек бітігер. Онтон абитуриен кейрен олынна мебәдін госы сұлғатынан кейрен нөңі қолыбыра талар,
он нами заявка тун халар. Салгы ментрут ити этилер бартун көрөр. Онтон биги бу приемне камыгыя уже игытын бербеккелен, иддебилин бартын көрөбүт. Менге хаңала сулуугар мөңүрүн сиригер уотугар менге кескиле бастыкалар камсаахындара улуус көхтө хоголоругар сыллата ыытар сүлөтө болла. Быйылгы терехин саха сиригер ого саас, пионерия камсаахына терилибите сүйүс, себеске союзка газ промышленнаһын туйгуна, республика бочуотта гражданина Егор Кычкин тогуон биэс, улууска үрэхтээхин төрүттөмите сүйүс биэхин сылларыгар ананна. Бүгүн улуус оскулаларыттан уон сетте команда келен кытынна, бэйэни билихиннериге, бивуага кергетиге, видеоролик оңорорго стенди күмискеэхнигер уонна квест онюга күрэхтестилер. Меңе кескиле ого камсаахынын терилтете ааспыт сылтан координационный кин статуһынылан үлетин саңалы ыытан үгүс ситихилех. Бүгүнкү күнгө тобу бир сылда устата болдар сүрдөк улханта стихилер оголор всероссийская таһанга международный таһанга кыттыны ыллылар. Тиэннеттон эки тыгынча сүрбө үс сылга бүтүн дойду тагы юнармия камсаахынга дом юнармия аты сүктүбүт. Онотон бу камсаахынга конкурска кыттанмыт, бүтүн Россияга бастанмыт, оттон грант ылан турабыт. Быйылгы сылбытарды уратыта диэн биге Егор Дмитриевич Кычкин той билейда сылыгар бастын лидерден күрөк ыытар этибит. Быйылгы сылга тоң хас бирди бир бастын ычат командалаах болуктаах тенмин онна командам диэн концепциялаах быйылгы сылгылаагы сүлөппүт ыытыллар. Республика бастыгы президенти Михаил Николаев керегигер көңүл тустууга Россия студиондорунун чемпионаты болон аста. Күрөктегиге тустуу сайдыбыт регионнор түмүстүлөр уопсай түмүккө бастыгы местеге Котугулуу Лиңге федеральный университет, Икиске Чурапчытагы физкультура жана спорт институтунун командалары тагыстылар. Үхүс Котугу Осетия Сударыстыбандай университетин командата болла. Үс-үстен такса кыттаачы үс күн устата күйүн уугун тургутта. Сахасирин Вегостер Олег Фомин, Уонна Станислав Сибиновоев чемпион үрдүк атын сүктүлөр. Ону теңе республика уон спортсмени үрүн көмүс баруун Саметалинен наградаланылар. Үс-үстче участник бар, 34 вузтан келендер кыттаадалар, там биги булла бу. Сақалар болан спортқа жидақ қыстыған надым мұд, грекеримске бұд, бейілі ләйіп бұд, тоқсыз сыл бұд. Аннаттан бейге некелек, бейге ұлу байда бұд, Палыш пен Егин, Арман Халыш Дмитриев, күдіп жоннор, Александр Уйманов, күдіп жоннор. Оны Леонид Николаевич Пердуна, бейге министр бұд, жидақ күшке, бейгені барығытын күшке поддержкалыр. Сонымы тетенлік, кірсе қадері.